Dè th' agad an seo? Seo na geansaidhean a rinn do phiuthar airson mo bhràthair. Ò, do rinn? Am faca tu riamh iad? Chan fhaca. An bàn a th' ann, An bàn. Ach 's ann dorcha, dorcha, ò, tha iad àlainn, nach eil? Brèagha. Dè tha na rudan seo a' ciallachadh? Och, chan eil fhios agam. Tha fhios agam, nuair a bha tusa, mar a bha iad ag ràdh, com beag a bh' ann, bha iad a' cur com beag dhan dà leithid, agus bha pàtran diofraichte gach àite a bha gu h-ìosal. Ceart, nì sin. Ach cha robh fhios agam idir gur ann soilleir a bha, 's ann dorcha, dorcha a bha a h-uile gin a chunnaic mise. Nach e gorm a bh' orra, an dath a bh' orra? Gorm. An e gorm a th' agad, an e? Chan eil, tha e diofraichte. 'S ann gorm nuair a bha na h-iasgairean. Agus bha iad a' faighinn an tràth, a' cur ga iarraidh masan de choreigin ann am Biorra. Brora. Agus 's ann dorcha gorm, you know, dubh a bha iad. Agus bha iad a' cur coilean na pàirt an sin agus butainean air an dà thaobh dhen choilean. Agus sin agad na seann, nuair a bha na h-iasgairean. Ach 's ann airson boireannaich a tha iad seo, tha iad cho posh. Tha, chan eil iad ro chiut. Chan eil. Tha iad. Chan eil. Tha iad dìreach math, am bi do mhàthair ga chleachdadh? Cha bhi, tha e ro bheag agamsa, I think. Well, actually, chan eil, a bheil? Tha mi a' creidsinn gu bheil. Dè cho fada 's a bheireadh fear dhith seo a dhèanamh? Och, mar a bha an còrr agad ga dhèanamh, dhèanadh tu ann an seachdain e, bha iad gu math luath air an dèanamh. Agus cuimhne agad, 's e an daoimean a chanas iad ris siud. Tha fear iad eilean, agus tha fear iad falamh. Dè tha sin a' ciallachadh? Diofar dòigh, tha fear iad, Nach robh diofar phàtrain ann airson diofar theaghlaich? Ò, bha na pàtrain fhèin aig a h-uile teaghlach, ach aithnichidh mi gur e, gu toil le Èirigh a bhith a' dèanamh fear le, mar a chanadh i, com beag, bha i dìreach fon achlais. Agus cuimhne agad gus a' dèanamh. Tha e gu dearbh fhèin, nach eil? Tha, tha. Tha e brèagha. Tha e brèagha, uabhasach brèagha. Ach tha mi a' smaoineachadh gum bu chòir dhuinn, nam b' urrainn dhuinn fear na seòladairean fhaighinn agus an fhonn dhorcha. An fhonn dhorcha, sin e. Ach tha iad sin eireachdail. Chòrd e fhèin a chuir sa gheamhradh. Chòrd. I'd love one. Mum, Iarr air a mhàthair e. Dèanfaidh mi sin. An cùm sibh iad nur làmhan? An cùm sibh iad nur làmhan, mar sin? Nach eil mi snog? Good match. Nach eil mi snog? Is am biodh an seòrsa sin air na boireannaich? Huh? Am biodh an seòrsa sin air na boireannaich ann an Èirinn? Cha bhiodh, 's e feadhainn dhorcha a bhiodh orra, feadhainn snàth dorcha gorm, you know, dubh. Air na boireannaich cuideachd? Air na boireannaich. Dè mu na boireannaich? Bhiodh. Dorcha cuideachd? Bhiodh. Agus cò bhiodh gan dèanamh, cò bhiodh a' fighe? Bhiodh na boireannaich ga dèanamh, sin an cosnadh a bh' aca fad a' gheamhraidh. Nuair a bhiodh na bodaich, na h-iasgairean a' càradh na lìn sgadain aca, bhiodh na boireannaich a' fighe na geansaidh seo agus gan toirt dha na bodaich. Ach tha iad seo uabhasach posh. Dè bha Mam an-dè? Huh? Dè bha Mam an-dè? Uill, bha iad uabhasach cofhurtail agus blàth. Agus bha feum aig na h-iasgairean air aodach blàth sa gheamhradh, gu h-àraid nuair a bha iad a-muigh ag iasgach sa gheamhradh. Ach coimhead an liuthad seo 's am pàtran, coimhead am pàtran, a' ciallachadh na ròpan a bh' anns na bàtaichean. Cable a chanas iad ris ann am Beurla. Tha sin a' ciallachadh, mar a bha mi ag ràdh, na ròpan a bh' air na lìn. Ach tha iad uabhasach snog an seo. Is toil leam iad mòr, bòidheach. Uabhasach posh. Uabhasach bòidheach. An cùm sibh mar a bha sibh a' sealltainn rium an ròpa a bha sin? Nis, an ròpa. Yeah, dìreach, Siud e. Cumaibh corrag an sin, is nì Calum dìreach dealbh dhe sin. Sin na ròpan a bh' air na bàtaichean, air na lìn sgadain. A bheil samhla sam bith eile as aithne dhuibh? Dè bha na diamonds a' ciallachadh? Chan eil sìon a dh'fhios agam. Chan eil sìon. Tha mi a' smaointinn, seòrsa de chraobh a bha siud. Craobh. An e craobh-beatha a th' ann? Aha. Ann an dòigh, no Tha mi a' smaointinn gur e craobh-beatha. Rud a An e seo? Siud e. Agus an liuthad seòrsa fighe. Agus cha robh iad ga thoirt à leabhar idir, cha robh pàtran idir aca. Ga toirt às an cinn fhèin. Ciamar a dh'ionnsaich iad? Bhon bhoireannaich eile. Bha iad fhèin a' dèanamh suas am pàtran mar a bha iad a' dol a-riamh, tha mi a' creidsinn. Nach robh? Tha mi cinnteach gun robh. Ach co-dhiù, tha iad seo snog. Dè, an d' fhuair sibhse an eòlas a bha sin air fighe? Cha robh ùine agam, bha mise a' falbh às an sgoil cho luath, bha mise a' cumail leabhraichean. Nuair a bha còir agam ri buachailleachd nam beathaichean, bha m' athair ag ràdh, "Bidh thusa sa leabhar ri tùsan." Bhithinn a' leigeil nam beathaichean ag ithe an arbhair an àite gan cumail às. Ach bidh thusa sa leabhar ri tùsan. So cha robh sibh fhèin a-riamh a' fighe? Uill, dhèanainn socks. Dhèanainn stocainn. Och, dhèanainn fighe gu leòr, ach cha dèanainn seo. Leis an liuthad seòrsa pàtran a th' ann. Dhèanainn e nam biodh e plain. Dhèanainn e gun phàtran, ach gu dearbh cha dèanainn seo. Carson? 'S ann 's nach eil mi ealanta gu leòr. Is dè mu dheidhinn, chan eil ach triùir no rudeigin mar sin fhathast gan dèanamh, fhathast gan fhighe. Ga fighe, ga fighe. Ga fighe ann an Èirisgeigh a-nis. An sguir Mairead Eachainn gan dèanamh? Uill, tha i fhathast gan dèanamh, ach chan eil an t-uabhas, tha ise a' fàs car sean, is tha corragan aice a' fàs sean a-nis. Ach dè bhiodh, tha sin a' ciallachadh gu bheil rudeigin mar seo a' dol a-mach à bith. Tha, tha, ceart gu leòr. Dè na faireachdainnean agaibh fhèin mu dheidhinn sin? Uill, b' fheàrr leam, ma dh'fhaodte gun dèanainn fear na faighinn pàtran, an cuireadh cuideigin seo ann an leabhar. Dh'fhaodte gum feuchainn air a dhèanamh, ach chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil foighidinn gu leòr agam son seo. Dè mu dheidhinn an cunnart a th' ann gun tèid dualchas mar sin? Dè an rud? Dè mu dheidhinn an cunnart a th' ann gun tèid dualchas Èirisgeach a-mach à bith? Bidh e duilich ma thèid, nach bi? Bidh e gu math duilich. Ach ma tha mi saor ga dhèanamh, tha fios gum bi mise ga Ag ionnsachadh feadhainn eile. Uill. Chan eil fhios agam. Uill. Tha mi a' smaoineachadh. Uill, cinnteach gu bheil. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Gu bheil ag ionnsachadh feadhainn eile. 'S e seo fear, nuair a chunnaic mise, 's e fear mar seo a bha i a' dèanamh, 's e fear soilleir, snàth soilleir a bh' aice. Dè mu dheidhinn, a bheil sibh fhèin a' smaointinn gun tèid iad gu trian air rudeigin mar seo ionnsachadh? Seall leis an leabhraichean cuideachd. Dè mu dheidhinn-sa, Catrìona, beachd agad? Cha chreid mi gum bi mi air seo a dhèanamh. Idir, idir. Ò, tha, tha fios gun robh e doirbh. Tha fios gun robh e doirbh. Tha mi ag ràdh. Bheireadh e ùine fada. Bheireadh e ùine mhòr. Agus a h-uile cailleach, a h-uile cailleach leis. Ach tha iad cho làidir. Nach eil? Mhair iad 100 bliadhna, mura h-eil iad ga cleachdadh. Carson a dh'fhàg do mhàthair? Carson a rinn do phiuthar iad airson mo bhràthair. Seadh, gu dearbh. Nuair a bha e òg. Cuin a bhiodh sin? Bha sin bochd. Agus chan eil an aon seo, chan eil an aon phàtran air. Chan eil, air an fhear seo. Chan eil a' chraobh air an fhear seo, mar a th' agadsa. Chan eil. 'S e dìreach ròpa a th' ann. Agus chan eil àradh, tha mi a' smaoineachadh gur e àradh leathair a bha sin. Na fàradh. Tha, cho inntinneach. Tha. 'S e mar dealbh a th' ann, nach e? Luath dealbh a th' ann. Agus eadhon air na muilchinnean. Dè tha sònraichte mun deidhinn? Sònraichte? Gum feumadh tu foighidinn gu leòr a bhith agad mun fighe thu fear dhiubh seo. Chan eil foighidinn agamsa co-dhiù. Ach 's fheàrr an colair seo seach an colair a bha feadhainn nan iasgach, bha iad na b' àirde agus bha butain air an dà thaobh. Agus gu math tric bha na butain soilleir, soilleir. Chan eil fhios agam carson. Bha cuideigin ag ràdh rium gun robh na feadhainn Èirisgeach, na geansaidhean, na jerseys, gur e leth-bhreac a bh' annta de na feadhainn à Barraigh. Uill, cha chuala mise riamh geansaidh Barrach, ach 's e geansaidh Èirisgeach as trice a chluinneas tu. Nach e? Cha chuala mi riamh geansaidh Barrach. Ach is dòcha gur e rudeigin a th' ann gur e Barrach a thuirt sin riumsa. Thuirt gur e. Feumaidh gur e. Dìreach. Aidh, pàtran aoibhinn air a' mhuilcheann. Bheil fhios agad gu bheil an stoidhle seo gu math trendy an-dràsta? Ò, tha mi a' creidsinn gu bheil. Tha? Tha geansaidh mar seo aig Ramsay, actually. Bheil? Chan eil e cho math sin, chan eil e cho Chan eil e, chan eil e. Bheil? Chan eil e cho snog. Sin e seo.